bon daꞈ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'e te leh aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ awˬ ti taˍ ve le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ hpeuꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ le. G'aw caˇ g'aw hpaꞈ te-a ve, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a naˍ Covid 19 loꞈ la ve htaꞈ pa taw, neˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ le, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ cawˬ-a ve hk'a shuˍ g'a caˇ ve naˉ le. Ngaˬ aˉ k'aꞈ awˬ lawn k'o g'aw caˇ te-a ve le, g'aw caˇ te, shuˍ g'aˆ shaweh te le, aˉ hpiꞈ te le, laiˉ ceuˬ te-a ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ yiˍ la taˍ ve le, g'aw caˇ teˇ hpaˍ le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh caˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, caˇ ve kaꞈ le cawˬ ve hk'a shuˍ caˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ awˬ ti caˇ ve naˉ le, hku ehˉ te ve naˉ le, jeꞈ duˇ ka leh chaw, miˬguiˬ chi cawˬ kaꞈ chi te caˇ g'a ve mehˍ le. Neˇ hui leh awˬ maˇ bawˬ law k'o le, aˉ te suhˍ kaꞈ nyiˇ suhˍ nawꞈ la-oˬ law le, shehˆ suhˍ law le, chi le nawꞈ la-oˬ law le, shehˆ suhˍ nawꞈ la-oˬ law le, chi le aˉ te suhˍ kaꞈ. Hk'e k'o, daꞈ k'aˉ lu kaꞈ cawˬ ve le, daꞈ k'aˉ lu kaꞈ g'a caˇ paˇ neˇ la-oˬ mehˍ le. Chi le daꞈ k'aˉ lu teˇ pun te-a ve kaꞈ, chaw paˇ awˬ k'o nawˉ iˉ naˍ cehˬ le, nawˉ iˉ naˍ cehˬ le. Awˬ suhˍ nawꞈ tuˬ ve awˬ viˉ viˉ-a ve hk'a dehꞈ yoˬ le. Maˇ maw maw law k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Chi ve awˬ ngaˬ aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ le chaw k'o, uˉ juˬ vaiˇ te-a ve le, hpaꞈ k'aw law te-a ve le, hpaꞈ k'aw law yiˍ la-oˬ law le, chi le awˬ hpaꞈ chi le chaw shuˍ le, shuˍ k'oˍ le te-a ve le, g'a caˇ paˇ neˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ k'awꞈ nyi shaˍ le, chaw paˇ k'awꞈ nyi k'oꞈ-e shaˍ. Chaw paˇ k'o le maꞈ hpaˍ ceh te-a ve le, maꞈ hpaˍ suhˍ nawꞈ ve tcuhˉ nyi la sheˍ le. Chi maꞈ hpaˍ suhˍ mehˍ le, chi maꞈ hpaˍ suhˍ nawꞈ jaˇ le. G'a caˇ-e la paˇ neˇ yoˬ le, awˬ suhˍ la-oˬ ve. Ngaˬ aˉ k'aꞈ ve awˬ maꞈ hpaˍ ceh chaw le, hpiˇ sheˍ chaw awˬ g'uiˬ maˇ jaˇ ve mehˍ le, awˬ g'uiˬ maˇ jaˇ le ngaˬ ve maꞈ hpaˍ suhˍ tcuh. Hk'e te leh ngaˬ ve maꞈ hpaˍ suhˍ chaw tcuh kaꞈ tcuh jaˇ mehˍ le. Shu mawˇ hk'e le maˇ heˆ le, tcuh jaˇ leh awˬ g'uiˬ kaꞈ maˇ jaˇ le. Chi ngaˬ aˉ k'aꞈ ve maꞈ hpaˍ suhˍ nawꞈ ve le, g'a caˇ la yoˬ le. Chi le chaw paˇ kaꞈ nawꞈ jaˇ, chaw paˇ kaꞈ nawꞈ jaˇ le. Chi le maꞈ hpaˍ suhˍ le, cawˬ ehˉ maˇ heˆ le nawꞈ-a ve le. Chi ngaˬ aˉ k'aꞈ te-a ve maꞈ hpaˍ ceh ehˉ teˇ cehˬ le. Ngaˬ ve shu aꞈ kehˉ hpiˇ sheˍ ve chaw le tcuh jaˇ leh awˬ g'uiˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Chaw paˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Chaw paˇ k'o le shuˍ k'oˍ te-a ve le, shuˍ le yiˍ la-oˬ law le. Chi le shuˍ te-a ve le, shuˍ te-a ve hpui lehꞈ chehˇ ve le, awˬ k'aˉ li lehꞈ ve le chaw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve shuˍ gui lu k'oˆ ve le chaw le, shuˍ gui lu le. Awˬ hk'aw awˬ gui kaꞈ caˇ ve, awˬ hpaꞈ kaꞈ caˇ ve naˉ le. Chaw shuˍ k'oˍ le. Chaw g'aˆ sheh cehˬ le, a sheh kaꞈ g'awˬ lehꞈ-oˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ g'aˆ sheh le, chaw aˉ hpiꞈ le chi ve g'aˆ sheh awˬ u cawˬ ve mehˍ hawˉ. Awˬ hpu cawˬ ve awˬ u maˇ heˆ. Awˬ hpu cawˬ ve le, chi le teꞈ lehꞈ mehˍ jaˇ le, aˉ hpiꞈ hpehˇ te lehꞈ le. Chi le aˉ hpiꞈ cehˬ le. Chi hk'e cawˬ ve yoˬ le, chaw k'o maˇ k'uˉ cehˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ chaw maˇ g'a caˇ-oˬ leh le, yawˇ hk'a yawˇ guˇ-e te suh peuˬ law le, maˇ k'uˉ cehˬ le, chaw ngaˬ aˉ k'aꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o paˇ k'awꞈ jaꞈ hawˉ ma le. Chaw aˉ hpiꞈ cehˬ le, aˉ hpiꞈ hawˉ ve kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le, chi le awˬ suhˍ nawꞈ la-oˬ law le, g'a caˇ hpawˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ te maˇ k'ehˬ law k'o hk'e le. Chi kaˇ kaˇ yaw le, kaˇ kaˇ yaw piˍ teˇ tawˆ hkuˇ-a leh naˉ, awˬ hk'aw jeꞈ duˇ keu-a leh le, te caˇ ve le. Maˇ bawˬ k'o g'a caˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ hk'aw kaꞈ aˉ hpiꞈ teˇ g'uiˬ te keu-a ve le. Awˬ te cawˬ k'o chi hk'e le pfuhˇ k'oˍ kuiˇ baˆ teˇ g'uiˬ naˉ le, chi hk'e g'a g'awˆ keu-a leh te ve le. Chi k'o hpeuˆ leh caˇ yuˬ te ve naˉ le, g'aw caˇ hpeuˆ chehˇ ve le. Awˬ paˇ hko te ve kaꞈ ceˇ maˍ piˇ sheˍ. Hko te ve ca k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi le ngaˬ e mawˇ te-a ve le, a tcuhˉ maˇ yiˍ sheˍ ve naˉ le, chi teˇ hkui le. Suhˉ cehˬ kaꞈ paˍ-oˬ law le, mawˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh le, chaw maˇ mawˇ cehˬ le. Chi ve ngaˬ ve hk'e ehˉ mehˍ le, hk'e suhˉ cehˬ kaꞈ teˇ cehˬ cawˬ ve le, awˬ suhˍ haꞈ k'aˉ law law, a suhˉ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, awˬ suhˍ ehˉ kaꞈ cawˇ k'oꞈ-e te nyiˇ suhˍ ve le lehˬ nawꞈ law le. Cawˬ kaꞈ k'o maˇ mvuhˇ suhˍ k'awꞈ nawꞈ-a ve le. Maˇ mvuhˇ suhˍ chi chaw ehˉ te nawꞈ k'oˆ maˇ heˆ le, awˬ hpfuhˇ lonˉ le che le. Awˬ k'aˉ kaꞈ hteh lawˬ lawꞈ te nawꞈ-a ve le, maˇ mvuhˇ suhˍ nawꞈ-a ve mehˍ le. Tcuh jaˇ ve teˇ yanˇ le, chaw maˇ mvuhˇ-a oˇ ve le. Hk'e k'o chaw paˇ aˉ naˆ k'aꞈ cehˬ le, chi aˉ naˆ k'aꞈ cehˬ le, chaw jaˇ ve mehˍ le, ngaˬ ve mawˇ chaw suh maˇ shuˍ mehˍ le. Chi le aˉ naˆ k'aꞈ cehˬ yoˬ le, chi le aˉ naˆ k'aꞈ cehˬ le. Chaw paˇ k'o g'aw caˇ le, g'aw caˇ le, aˉ hpiꞈ te-a ve le, kaˇ kaˇ yaw hk'awꞈ le. Te-a ve le, chi hk'e te te caˇ ve le. Chaw paˇ k'o zuhˇ hawˉ ma le, zuhˇ hawˉ ma kaꞈ te-a ve le. Hpeuˆ lehꞈ tuˬ naˉ le, chaw paˇ k'o nyi shaˍ hpeuˆ te-a ve le, chaw paˇ le, chaw paˇ k'o aˉ pawˇ le, aˉ pawˇ kaꞈ te-a ve le, aˉ pawˇ suhˍ kaꞈ g'a lehꞈ la paˇ neˇ yoˬ le, nyi la sheˍ le, chaw paˇ le. Ceh le, aˉ pawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, aˉ pawˇ suhˍ awˬ hk'aw kaꞈ uiˍ jaˇ le, chaw aˉ pawˇ suhˍ le, ngaˬ hui te-a ve le. Ngaˬ te-a ve tehꞈ toˆ maˇ heˆ naˉ, ngaˬ pa ngaˬ e te-a ve. Aˉ pawˇ suhˍ le teˇ heuˆ g'a lehꞈ-oˬ ve le, chaw nyiˇ heuˆ teˇ heuˆ gaˬ. Chaw paˇ le, mawˇ te-a ve le, mawˇ te-a ve le, maˇ yuˬ la sheˍ le, nyiˇ yuˬ la leh. Chaw kaꞈ k'o, nawˆ suhˍ te-a ve le, chi awˬ suhˍ kaꞈ teˇ nawꞈ la-oˬ law. Nawꞈ la-oˬ le, g'a caˇ la chehˇ-oˬ le, maˇ uiˍ daꞈ sheˍ le, nawˆ suhˍ le awˬ ceuˬ ceh caˇ hpehꞈ ve. Chi k'o naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ naˉ le, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ le. Naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ le, awˬ suhˍ nawꞈ la-oˬ le, chaw paˇ te-a ve le. Te a ve maˇ yeˬ sheˍ ve yoˬ le, teˇ kaꞈ teˇ yeˬ yeˬ la awˬ lawn le. Oˇ ve shiˍ keu a ve, chi ve awˬ hk'e oˇ ve กระเจี๊ยบ k'oˆ ve le Htaiˇ hkawˇ k'o, chi hk'e awˬ hk'e chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ oˇ ve shiˍ awˬ ve yoˬ mehˍ le. Chaw kaꞈ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e g'awˇ caˉ yeˬ shiˍ keu awˬ ve, g'awˇ caˉ yeˬ kaꞈ awˬ yeˬ ehˉ kaꞈ yeˬ la awˬ lawn le. G'awˇ caˉ leh awˬ hk'e g'aˆ shaw shiˍ ve le. Awˬ jaˇ awˬ ji law k'o awˬ hk'e, oˇ paˆ awˬ suhˍ law k'o awˬ hk'e oˇ ve hpui muiˉ tiˍ keu awˬ ve le. Hpui muiˉ awˬ yeˬ kaꞈ yeˬ law mehˍ le. Hpui muiˉ tiˍ ve yeˬ law le. Awˬ hpehˇ lo k'oˆ k'ai le, awˬ yeˬ kaꞈ yeˬ law mehˍ le. Oˇ ceˬ k'awꞈ maˇ maˍ laˇ nawˬ ceˬ k'awꞈ, oˇ ceˬ k'awꞈ chi awˬ hk'e teˇ kuiˬ liꞈ ehˉ teh leh awˬ hk'e hu g'awˇ le, hu g'awˇ te a ve mehˍ le. Chi hu g'awˇ, chi hu g'awˇ te a ve le. Chi hk'e ceh kaꞈ caˇ maˇ peuˬ mehˍ, teˇ tcuhˉ k'o chaw paˆ awˬ suhˍ k'awꞈ tawˆ la ve le. Chaw paˆ awˬ jaˇ awˬ suhˍ k'awꞈ tawˆ la ve. Chi awˬ hk'e hpui muiˉ kaꞈ yeˬ la awˬ lawn le. Chi awˬ hk'e miˬguiˬ ngaˬ hui yehˬ paˉ awˬ cawˬ ve shu ve le. Miˬguiˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ leh awˬ hk'e teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui ngaˬ leh awˬ hk'e ti caˇ chehˇ ve le. Chi le naˆ tsuhˇ kaꞈ ti a mehˍ le laiˉ ceuˬ. Naˆ tsuhˇ chi ve awˬ hk'e suhˆ hpaꞈ naˆ tsuhˇ naˉ paˆ k'o aˉ hk'aˇ kaꞈ ti a ve chaw awˬ hk'aw le a shehˍ yawˇ maˇ k'oˆ maˍ law. Eˬ le hk'e ceh teˇ yoˬ mehˍ le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le Laˇ huˍ caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ awˬ te a ve yoˬ le. Chi ve lehˬ le, awˬ hkeh suhˉ ve hawˆ caˇ ve le yaꞈ puiˉ เมนู chi hk'e te a ve yoˬ le. Chi ve hk'aˬ hk'e te g'a te te ve le k'oˆ k'o le, vaꞈ shaˍ puiˉ a ve hu guˇ a leh keu suhˍ nyiˉ leh shuˍ lonˉ le shuˍ hpu lonˉ cho ho ve meuˇ e te sawˆ a leh teˇ geh hkawꞈ hu ve le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ hu leh hawˉ hui e te leh le chi ve awˬ hpuiˇ shuˍ hpu le hpuiˇ shuˍ le hpuiˇ shuˍ hu a ve hawˉ hui e naˉ le hk'e k'o shuˍ g'aˆ shaw e awˬ hk'oˆ keu g'awˇ caˉ keu a k'o le, aˉ hpeꞈ kaꞈ k'awꞈ keu a k'o hawˉ hui e te leh mehˬ jaˇ ve le Laˇ huˍ ma ve awˬ chiˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hkeh suhˉ ve le suhˉ ve hawˆ a ve le chi le กระเทียมเจียว le hpuiˇ shuˍ hpu hu a ve naˉ le, chi shuˍ g'aˆ shaw e le, chi awˬ g'uiˬ naˉ le chi hk'e te ve le. Yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ ve awˬ chiˇ te a ve le mehˬ maˇ mehˬ ve lehˬ chi le chi hk'e yoˬ le. อร่อยไหมคะลูก อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยไหมคะลูก อร่อยมาก โอเค le chi hk'e ceh yoˬ mehˍ le chi le Laˇ huˍ ve awˬ chiˇ le. Hk'e k'o chi beuꞈ teˇ cuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui cawˬ ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ le. Caˇ gaˇ ve hk'e maˇ g'a caˇ naˉ, cawˬ ve hk'e g'a caˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le g'a g'a nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo le dawˇ cawˇ ve law k'o, กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม g'a te laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yehˬ kaꞈ YouTube ช่อง hpaw taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ le teˇ hpaˍ keu chehˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ a shu teˇ co-e ve kaꞈ cawˬ naˉ, Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga nyi laˇ ve hk'aw lo awˬ bon jaˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ.